Efectos de sonido y video que usan los millennials. Entre efectos de sonido tenemos el Atumalaca. Y esta risa que no sé cómo se llama. Entre los videos también tenemos varios sonidos de risa. Entre ellos están un niño brasileño, el risitas, el árabe, el zancudo y el que es de mi color. Entre otros videos que ocupan tenemos el ¡ay mi madre! ¡Ay mi madre! Y el último, pero el más importante, el que no puede faltar en ninguno de sus videos, el cómo.